Di kel jetu, mosinhus. Verdadi é pa fla, pa tudu kuma un kuladera, buru na txada. Mosinhu, tudu algen ki ta sigi-m, nhos ba na nha kanal, verdadi é pa fla, nhos subskreve, nhos ta odja tudu nhas nhas vídius, ken ki é nha fan, ken ki ka nha fan. Tudu, omis i mudjeris, nho ba na nha kanal, nho subskreve, pamodi tudu bes ki N ta fase nhas vídiu, N ta tra, N ta ba pui li, N ta pui na nha kanal. Nhos ta ba na nha kanal, nhos ta xinta, nhos ta obi konsedju, nhos ta oia, obi brinkadera, nhos ta obi i tudu kusa. Ba ta ntende? Nhos ta oia la tudu, senpri. Nho bai, nhos ta, nho subskreve pa nu djuda kunpanheru, nu pega kunpanheru na mô. Nu pega kunpanheru na, nu pega kunpanheru na mô. Pamodi nos tudu nu sta li. Nos nu ka ben mundu so pa nu ben fofoka no. Mosinhu oxi kon ten video ki sa ten fasi é di amigu falsu, amiga falsu. Kel algen ta fla, man ka nhos skesi di ba na nha kanal nhos subscreve pa tudu kuma nkuladja nhos manda like pa tudu mini pa tudu mini mosinhus pa obi konsedju mesmu di kes omi ka tra mini kumida, mesmu di kes mudjeris ki ta fika ta labanta lebi, mesmu di kel fofokeru, linguaradu, kubisozu, tolobasku, tolobaska i feiu bunitu tudu ki ta manda kurasan. Nhos bai nhos tudo mocinho nhos subscreve na nha canal é verdade pa fla nhos subscreve nhos tudo nhos ta panha pa truka um geladeira olha aquela que é bom nhos bai nhos subscreve lá, lá tem muito novidade mocinho lá tem fofoca lá tem conselho lá tem mocinho gosta de pensar aquele vídeo pamodi sta sta um monte de novidade para trás que que nsa ta bem pensa ku nha cartão de memória na cabeça pa mim papia Ó, ta intende? Dja N ben la di ki negósiu li nsin, N ta ba ama trena un bokadinhu. Mosinhu, nhos ka da kónta, nhos ka da kónta ma sta ómi di Lixonburgu ki ka ta da se fidju kumida, ta da fidju diamanti kumida, nhos ka da kónta? Nhos ka da kónta ma ómi dintu Paris di Fransa, kasadu ku fidju 50 i tal anu, Tene rapariga dintu kasa di si mudjer ki es fase dos. Nhos nhos ka ta konta? Nhos sa ta obi ke ku ta modi? Nhos ka sabi, nhos ka sabi ma makaku bedju, makaku bedju dintu kasa ku mudjer, mudjer dja pun na tribunal pa da mininu kumida pamodi ka ta da mininu kumida. Ki kre da so mininu 2000, nhos ka ta konta? Nhos ta fla ma kila é mintira tanbe? Sta makaku bedju ki sta ta ba ku amigu kasa di si mudjer. Ta txiga dintu kasa, ta matrata mudjer dintu kasa, ta koba, ta dagi. Nhos ka da konta? Nhos ka da konta tanbe? Mi N ta kre pa nhos tudu nhos da konta, mosinhu. Sta sta algen linguaradu, mintirozu dintu kes tera li nsin, ma tanbe sta mudjer ki dja sai di kaminhu, ki sta ta mostra kapiton pa tudu konkuladera, ki kusa mas sukundidu ki nu tene. Kila tanbe é mintira. Sta omi. Ki dja troka mudjer ku bebida dintu Lixemburgu li ki batadja. Sta omi ki ta larga mudjer dintu kasa ta mura ku omi. Nho, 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 nho ka da konta? Sta mudjer ki ten maridu ki sa ma maridu é ka di sel, el sta ku el so pa fla ma ten maridu. Nho sta fla mi mintira mosi? Gil sai modi, sabi? Mosinhu sta algen ki a sta mudjer ki ta pui si maridu frenti si fidju. Sta algen mudjeris ki a ta a ta pu a ta pu omi frenti si fidju. Kada un ku si vida, ma mosinhu ten vida ki nu ta skodje ki nu ten pujudikanu mas tardi. Mosinhu kusa mas sabi ki ten na mundu é pa bu gosta di algen pa gosta di bo. So ki na nos kauverdianu nu sa ta ku algen ka gosta di nos. Nhos sabe ma midjor amiga di nos ki nu ta tene ma é kel ki ta fala na uvida. Nho ka sabe? É ka sa pa tudu kobon ku ladera, mosinhu. Ami N ta fla nos tudu, mosinhu, primeru nu gosta di nos kabesa. Ah, diabu! Mosinhu, nhos ka sabe ma midjor amigu ku ta sta, bu ta sta dintu ku el, bu ta da kosta ta papia mal di bo. Bu ka sabe midjor amigu ku ta tene, so yo ku bon kaxa, bon kamisa padja, ten ki ta buska difeita pa e pui. Su tene kara e mudjer ki da, su ten keli nho ka sabe. Ami ka kolega polisia mi na, ami e omi. Ki nunka pulísia pun jémia pa tras. Nunka N ka ba risponde ti oxi. Nunka. Ami, ami N ten konpadri pulísia, N ten nha família kuai tudu é so kusa di pulísia, kasareru tudu. Nha tiu é kasareru, N ten família tudu pulísia. Ami nunka. Ami la Kau Verdi N ta kanbaba dentu di, di, di Kau Verdi, dentu di, N ta kumeba la, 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 la kumandu ku rapazis, so, so nhas amigu, família. Festa na nha kasa é so pulísia ki ta staba la kuazi. Má mosinhu, nos kabuverdianu, nos nu ka ten medu mata, nu ka ten medu viola, nu ka ten medu konta mintira, nu ka ten medu panha na txon pa nu poi algen, nu ka ten medu mata. Na kasa korda nu ka ten medu fasi nada gosi. Nos kauverdianu nos é kapas di un kualker kusa. Ami ka ta papia di otu pais, mi ta papia di nos. Anos sima kobra ta mata brasadu. Mosinhu bu ta odja, nhos é un kusa. Nhos ta odja, ami N sta dintu ku amigu la es, nu sta dintu ku rapazis tudu trankilu ta konta partida, kel-li é nha kunpadri, nha midjor amigu. Sima da kosta bai. Ten ki ta pon difetu. Kel la é un mufinu mos. Aí el ta papia ma nada ka tene. Aí el karu ke tene ka é di sel. Mos é kusa mas tristi na mundu. Bu ka ta preokupa ku bu kabesa, bu ta preokupa ku kel ku algen. Mos nos tudu Dios danu boka ma ka nu uza boka so pa nu pa nu pa ma maltratason. Dios danu kabesa ma so pa nu ka pensa so maldadi. Nu ten ki ta pensa na nos primeru. Nu ten ki ta mostra ma nos é ser umanu, ma nos ma no nu gosta di nos kabesa, nu ta kre oia nos patrisiu tanbe dretu. Anos nau, anos nu ta kre da kunpanheru ku faka pa tras. Anos nu ka gosta di nos di kunpanheru. Ami ta fla un monti di nos nu ka gosta di nos mesmu. Bo ta intende? Nu ka gosta di nos mesmu. Pamodi, mosinhu, si bo bu ten amor pa bu kabesa, bu sa kuse ki é amor, bu sa kuse ki é filisidadi, bu sa kuse ki é pasa sabi, bu ka ta kre odja nun amigu di bo ta ta pasa kasabi. Si bu sa kuse ki é sufrimentu, si bu sabi kuse ki é sufrimentu, sabi kuse ki é dor, bu ta fla, Pô, N ka ta kre pa nha amigu pasa kel dor la, pamodi kel dor la ta duê. Má é kel kusa ki nu ka ta kre. É kel kusa ki nu, ki nu ka ta kre pa nu fase, kel kusa ki nu ta fase algen. Pamodi, pamodi kuse? Pamodi nu ten korson pretu. Anos é sima karu di Kau Verdi, di 90 i tal. Bu ta oia karu, uma kasku bunitu ku son, ku ta pensa diskoteka, ma mutor ka ta subi subida ku 3 pesoa. É si ki nos, nos é. Ami N ta kre nos tudu pa nu pui nos frenti, pa nu pui amor propriu. Oxi N ka ta ba djobi nha baka pa mostra un munti di baka riba mundu. Mosinha, nos kabuverdianu nu gosta di toma konta di kel otu. Ntende? Nu gosta di toma konta di vida di kel otu. Ki ja nu ten nos vida ki nu ta sta afrontadu ku el. Nu gosta di toma konta. Nu gosta di apoia algen na kusa eradu. Nu meste Dios na kurason, mas mosinhu, si nu ben papia di Dios gosi, mi sinti tudu algen ta sai. Bu ta klaru ma diabu sta riba mundu. Anos nu ka ta npoia ningen na nogósiu, na trabadju, na konsedju, nu ka ta poja. É sima kazu di kel mortu vivu la Purtugal la. Koitadu! Koitadu, mon fidju, koitadu di kabésa. Ta duspi nun priti ta mostra kapiton. Mesmu el ta kre pa el ten bon maridu. Si el ka dadu maridu, si el ka atxa maridu, ki omi ki ta kre un mudjer ki si kadera el tene na redi sosial? Ma mesmu algen ta fla, algen manda mensagem na privadu, Nelson, el ta fase vida sima el ta kre. N fla, pamodi ku ta fase kel vida la tanbe? N fla, pamodi ki bo ka ta bo ta fase kel vida ki el ta fase, bu entra live bu duspi nun priti? Nan, N ta ruspeta nha kabesa. Pamodi ki bu ta kre pa el pa el ka ruspeta si kabesa? Ku ta fla, Mosinha ki nu oia nos kunpanheru ta sai di kaminhu, nu tenta nu tenta inpidi. É sima karu, ta oia ponta, ka bu pintxa, no nu ta pintxa pa tumba. Bo ta intende? No nu ta odja algen ta sai di kaminhu. Mosinha, mi kel kusa ki N ta apoiau na el é kel kusa ki mi N ta kre fasel, kel kusa ki N ta sa ma ta da sertu. Ami N ka ta apoia nha nha ser un ser umanu pa sai na kaminhu kada vez mas. Mudjer, dexa-m pasa di simola pa un. Ta ba? Sinon ka djuda muda. Anos kabuverdianu, mosinha, nos nu ten un kurason. Anos nu ka nu ka gosta di nos kabesa. Bu ta odja algen ta manda mensajen pamodi, mosinhu, algen ki é más amigu di ki é mortu vivu la Purtugal la é nesta di kel jetu. Nos nu ka vira pamodi koba na nha mai, mosinhu. Oji N ka ta fase vídiu trapaiadu, ma N ta fase vídiu di manera ki tudu algen ta intende. Mosinhu, bu ta odja lumi, bu ta fla-m pa N ba pui mo, ki yo sai ma kel lumi ta kema. Minina fla Nelson bu ta bu ta bu sa ta bu sta bu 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 ta inveja e morto vivo la di Portugal pamodi e ten audiência. N fla minina pamodi bu ka ta entra na si live bu entra bu duspi nun sima e ta fasi la. Nau mi N ten maridu mi kila N ka ta fasi pamodi bu ta abo atxa ma bo é midjor. Ami N ten família, ami N ten fidju, el tanbê ten fidju. Mosi, mosi, nu nu kuidadu ku palavra, pamodi Diós é grandi. Nu nu kuidadu ku palavra. Ami bu ta manda-m mensajen, bu ta fla-m pa N ka mete na vida di mortu-vivu la Purtugal, ki é Salamita, pamodi N sa ta fase kel-la, pamodi, pamodi, mosinhu, ten kusa ki bo bu ka ta fase, pamodi ku ta apoia-m pa N fase. Si bo ka ta trabadja pa da bu fidju kumida, pamodi ku ta tadja-m pa N ka trabadja pa N da nha fidju kumida tanbe? Ki nos, anos éra fidju tanbe. Pamodi ki bo bu ka ta fase, bu ka ta, pamodi ki bo bu ka ta bai na bu ista pa bu fase, pa bu fase vídiu, pa bu subi un priti pa bu fase mésmu kusa ki el ta fase? Abo bu ta fla-m na bu kabésa, Mo si no, nu kuidadu ku nos palavra, nu kuidadu pamodi Deus ka ta durmi. Aves é kel kusa ki, é sima bu símia si ku ta kodje, bu ta poi dje pa el fase mérda. É sima mi ten munti amigu na géra ta fla-u mata, mata, mata. A ku mata bu ta xinta la ku rostu na besta. A ku mata, bu ta xinta la, bu ta fla si, Eh, el é burgu, e pega nha mata. Mosinhu, si N sabia, bai so di pa tras. Manhan, otra manhan, el ta xinti na peli. El ta, el ta ten vontadi di ten un algen dintu ku el. El ta tene vontadi di ten un maridu. Ningen ka ta kre fika ku bo pamodi bu ka ten kabesa. Pamodi algen ki é kapas di duspi nun priti pa fase kel-la, é un algen ki é kapas di mata kualker algen, é un algen ki é kapas, kapas di kualker kusa. Pamodi bo, pa bo, bo, abo bu vida ka ten sintidu. Mosinhu, nos kabuverdianu di simola ka nu apoia ningen na kusa ki bo bu ka ta fase, na kusa ki bo bu ta xinti medu, ta rispita bu familia, na kusa ki bo, imajina, bu ta manda mensajen, bu ta fla-m, Nelson, 3 pesoa, 3 mudjer, so algen ki aves da-m burgonha, ah Nelson, bu ka ten nada ki mete na kusa di, di, di mortu vivu pamodi isu mas akilu, N fla, pamodi bu ka ta entra na si live bu ta fla-m o mesmu, el fla ami! Ó bo ta txoman di puta? N fla bo é más puta ki el. Pamodi bu ta komenta, bu ta bu ta bu ta pui pe sai di kaminhu más, pamodi bu atxa ma bo é más midjór ki el. Nau, mosinhu. Ami é ka indimigu di sel, ami é midjór amigu di sel. Pamodi, mosinhu, manhan bu ta ten rapasinhu pikinoti ta labanta na skóla ta odja ke ku ta fase. Tudu koléga ta fla, mosinhu, nhos sabe ma na na skóla, nhos sabe modi ki nos koléga di skóla nos é modi. Nu ke ku ta ta ifeta monti algen. Manhan bu ta fla, Pora, oxi nha fidju sta si ku si traves di kel paranoia ki mi N fase, ki bu atxa munti algen ka ta pensa ma audiensia é fin di mes. Nau, mosinhu, audiensia é ka nada. Bo ka ta ganha ku nada, mosinhu. Mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu é un kusa ki bo bu ka ta fase pamodi é mal, bu ta apoia algen pa fase. Pamodi ki N ta apoiau pa fase? Pamodi ki N ta txiga pa N fla si, Funa, kua trabadju, mosinhu, dexa pa kandesa. Funa é modi, Funa Fernando, kua trabadju, mosinhu. Trabadja pa ke? Abo bu ten fidju, bu ten kasa, bu ten dispesa pa paga. Kuse bu é pa pega na furta? Kel-la é pior amigu ku tene. É sima bu ta diskoteka ku amigu fin di sesta fera, bu ten trabadju sábadu. Dja N pasa-l di li N kumesa difisi ma amigu ka di kes tile ka amigu. Mos, trabadja sábadu ka bu bai mos. Bu ta ten bu konprimisu na trabadju, ku nhos ta ten trabadju pa nhos intrega, bu ka ta bai pamodi amigu fla-u pa bu ka bai. Su ten amigu ta fla, Mos, gosi no pa kasa, oi, wa bu trabadja, pamo trabadja ka ta brinkadu ku bo, sen trabadja ku ta di entra diskoteka. Nau, anos nu ta apoia argen, nos kauverdianu, nu ta apoia kel kusa ki nos nu ka gosta, nu gosta di digrasa di kel otu. Ba intende? Nu gosta di di digrasa di kel otu. Nu gosta di digrasa di kel otu. É tristi ki nos kabuverdianu ta manda mensaji, ah Nelson, wa ta entra na si vida, keli kela, mosinhu ka entra na si vida, mosinhu. N ta da konselhu, N kre pui ba na kaminhu, mosinhu, aki nu ten família, di ja nu ten fidju. Fidju ki nu tra na nos kapiton nu tenta ruspeta pamodi nos nu ten kusa kaba mal mas tristi e kel algen ta panha ta pui na youtube ta fika la pa sempri ta txiga tempu ku ta da burgonha bu ta ten bu netu bu netu ta kreser un algen di manhan ta fla abo kela e netu di kel di o e fidju di kel di kel mortu vivu ki tene furu na na redi sosial o ta intende algen ta da konsedju nan kel algen li nsaia na el propi. N sanha nel propi, N sanha nel, mi ku si maridu nos é amigu, N fla, N manda mo mensajen, N fla, konpa, ami N ka sabi ki kasa di mudjer ku tene, ma bu ka tene mudjer diritu inda no. N fla, pamodi? N fla, oi mensajen ki mandan, ma mi ma N sa ta da, ma N ta da mortu vivu, ma N ata ka entra na si vida. El fla, nau, el fla nha mudjer dentu kasa, el ta flan, odja porkaria ki sta nel. N fla, bu ten mudjer ku dos kara, ka nha sa txera bes. Ami kes tipu situason li, N ta tenta txiga na kel algen mas pa sabi kenha ki sta dentu ku el. Manda mensajen, ta koban. Ta koba-m pamodi ma N fase vida na ista, N ta fla pa ma N ka ten nada a ver ku vida ku se vida. Mo si N ten a ver ku vida pamodi el é mai di fidju, ami é pai di fidju, ami N ta oia realidadi, N ta oia tristeza ki N ka ta kre oia nha irma ta fase, N ka ten kusa ki N ka ta oia ta fase. É la ku ta kumesa odja verdaderu algen. Abo bu kre odja algen ta ri, sta na youtube pa truka un kuladera. E manda mensaji di vos, N manda mos, es sta di gera dentu kasa. N fla, Po sabe ki kasa mudjer ku tene? E fla-m, e fla-m ma mi, ma N ta entra na vida salamita, ma salamita fase ki ke kre, pamodi ma kel-la ma e ka nada di mal. N fla, pamodi bu ka ta fase u mesmu kusa ki es ta fase? E ka ta fase pamodi mi ten maridu, mi ten familia, mi ten fidju. Signifika ki mortu vivu e ka ningen, ki mortu vivu e ka nada. El é un, el é un pé di pó. Bu pode ben bu mara baka li sin kume, kebra, pega, bu rinka, bu afa lenha bu kume. Mosinhu é ka si nau, mosinhu. Si kel kusa ki bo bu ka ta fase, si kel kusa ki bo bu ta ruspeta bu familia, é kel kusa ka bu manda ningen pa fase, mosinhu. Ka bu manda ningen pa fase. Abo bu kre ri na kusta di algen, mosinhu. Ten munti grasa ku ta konta storia, bu ta ri. Bu ta ri. Ten munti kusa, sta munti algen ki ki ta sta obera di bo. É ka algen nau, mosinhu. Aves nu ta sta ku un monti omi sta ku xuxu dintu kasa, un monti mudjer sta ku odimoni dintu kasa. Bu ka ta sabe pamodi un ser umanu ki ta oia se bu filha. N fla, si bu fidju mo ku ta fase? El fla, mi nha fidja ta fase kel-la, mo N ta pila el po ki N ta mata-l. N fla, pamodi ku ta dizeja pa el fase? El ten família, mos. Nhos odja ti undi ki N sta, nos kabuverdianu, nu ta riboka, nu ta papia di un algen. N fla, mi na, bo é tipu di algen ki ta xinti noju di obi si palavra. Ah, Nelson, dja N sta mo ta fase vida, mo ta papia. N fla, N di, ola, di bu parti li, si N kre limia nomi, nen N ka ta xinti burgonha. Ami N ka ta limia nomi di ningen, ma so ki N ta da-m burgonha di limia nomi di bu boka, ki bo fla bo é kasadu 14 anu, ma bo ten maridu munti tenpu, bo si bu fidju fase kel-la. El fla, Mos, ami nha edukason ki N da nha fidju kel-la ka ta fase. Nhos oia. N fla, Pamodi bu ka ta entra, si bu ta apoia-l, pamodi bu ka ta entra na si live? Ami N ta apoia-u pa buska trabadju, ki mi N ta buska tanbe. N ta apoia-u pa bu konsentra ku bu família, é si ki tanbe ki N ta kre konsentra. N ta apoia-u pa odja bu família, pa da bu fidju kumida, kel-la ki memu ki N ta fase, ki é bon pa nos. Ma N ka ta apoia-u Pa bu dupi nun priti pa mostra kadera. Abo bu ta fla-m, Abo é midjór ki el. A el é ka algen pa bo. A el é un limária. Pamodi kel, kes tipu di algen la, mosinhu. Pur isu N ta fla, nos tudu nu ta ten diabu dintu ku nos, petu nos nu ka ta sabe. Bu ta komenta, bu ta apoia. Bu ta apoia. N fla, Oia kusa ki nu papia. Manda mensaji, ami N ta, mi ku bo nu ta fala, dja nu konxe. Odja, e manda mensaji, nos é ka amigu. Responde mensaji, e manda un monti mensaji di vos. N ta manda-u tudu ki ke manda mensaji pa bu sabe realmenti komu N fla-l. Si si fidju si fasi virus si ta kontenti, e fla ma e ta mata. Ma si fidju ma ka ta fasi kila pa mi e da konselhu. N fla di un manera, e fla ma e ka manda mensaji. Ki mensaji ki N tene? E fla mos ma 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 N ata konta mintira. N fla mos, N ka manda-u pa obriga ku el nau. N manda-u so pa bu sta sienti di ki tipu di algen ku sta juntu ku el. Pamodi, mos, algen ki ta kondena fidju di algen é mesmu kusa ki N pode kondena bu fidju. Argen ki ta ku ta faita algen ruspetu, mi tanbe N pode faitau ruspetu. É mesmu kusa, mosinhu. Aki ka si faz, aki ka si paga. Nunka ka bu ka bu dizeja mal na argen ki bo é midjor ki kel otu. Mosinhu, ningen, abo bu ten pé, mo, kabesa, zeka diabu, zekinha, mama, petu, ropa, korason, tudu sima mi N ten. Ami modi N fla-s, es ta atxa ma mi ma N sa ta entra na kaminhu eradu. Mosinhu, mi ami midjor amigu di sel. Un dia, anti di e more, E ta odja, ta fla si, Nelson foi nha midjor amigu. Mosinhu, ami kusa ki mi N ka gosta é más pa algen koba na nha mai, más pa algen koba na nha mai, pamodi mi N sa kuse ki ki mi N ta, pamodi N ta da valor. Ô, nhos ta ntende? É más ki kusa ki má, el foi úniku di kes algen ki más koba-m, má é úniku algen ki más ta da konsedju pa ka fase más. Má ki algen, algen sa ta pui na kabésa ma sta bunitu. Mosinhu, kadera é ka bunitu nau, kadera é sábi pa kel ki bu krê. Sima ta fla Zequinha me Zequinha é sabi pa kenha ki kre ki gosta ki ama pa bu rispeta nhos ta intende baka ze modi djo munti di argen ka teni ka teni djo baka dja sa ma li sima se saita ma kusa ta frili ka ta saita ma nos kauverdianu ta sa ma keli me mal nu ta fasi nu ta fasi me bu sa pamodi bu ta odja argen abo bu ta dizeja n fla pora mina abo si bu fidju ki fasi nau ma si fidju mi da idukason ma si fidju n fla pamodi ku ka ta ba si bu ta apoial pamodi ku ka ta ba na live sima e sta na live la. Bu entra bu fasi, Nau, ma el me ka me ka tipu di ke mudjer la, ma el me ten ka dura. N fla, Mina, pamodi ku ta bu ta rabaxa di tan tantu manera? Abo di kes tipu algen sínika. Bu ta komenta, bu ta da-l mural, ka bu liga boka di algen, pamodi ten algen ki ka ten kurason asin. Mosinhu, a ki nu ten fidju, ki nu ten familia, nau, a ki gosta di bu kabesa. Mosinhu, tenta gosta di algen sima bu kabesa tanbe, pamodi nos tudu nos é ser umanu, mosinhu. Nos tudu nu ta era, sin. Ma ten kusa ke ke tristi pa nu odja. Abo bu ka ta kre oia kel-li na bu familia, na bu fidjus. Pamodi ku ta apoia argen ku ta oia la pa fasi ke ke merda. Bu ntende? É pur isu ku ta oia argen ka nu kunfia. Mosinhu, gosi nen na sombra ka nu kunfia. Gosi nu pui na nos kabesa, mosinhu. Gosi N ka ten pas ta fasi vida diferenti. N ka ten pas ta entra na vida di argen. Mora ke kusa, si kontisi un kusa ku algun kantoris o algun kel, N ka ta para ku kes kusa la. Pamodi ten un avi bu ta perde munti algen ki gosta di bo através di kel kusa la. N ta para di entra na vida di algen. Kada algen entra na se vida. Kel-li N prende ku un algen. N prende kada algen ka ami N ten nhas fidjus, N ten nha mai, N ten nha família pa N kuida di el. N ten nha responsabilidadi ki N sa ma N ten ki N ten ki ta kuida. Ma N ten kusa ki ta fladu xinti burgonha, kria burgonha, poka burgonha. Anos, nos nu ta odja algen ta sai di kaminhu, ta odja algen ta entra na kaminhu eradu, nu ta inpune, nu ta npura. É sima bu ta sta ku nha Nu ta sta si gosi mi ku nha amigu Nu sai, nu kume, nu bebe Mamai dja sta ma nu sta djuntu Kel-la nha ta pa nha ta para del pamodi Modi bu fla bu tenta da algen konsedju kusa sertu i bo ki ta fika pa tras Ami N ta kontinua N ta fase nha vídius sima N ta fase N ta da konsedju N ta papia nha vídius di kes omi ka ta mini kumida Nha ta para kes kada pesoa gosi sabi di si ka pamodi di nada nau mosinhu Modi bu tenta abri algen odju bo ki ta fika di mal. Nhos sa ta ntende? N ka ta para, N ta gosta, N ta fase nhas vídius sima N ta faseba. Kada algen da si pedi, treme si kadera. Modi bu da konsedju, modi bu papia, bu papia, modi bu tenta fase, i sa ta fase mas pior. Bo ki tra konsedju ki ta fika rostu na burgonha. Mi gosi N ta pasa, N ta fase nha vídiu sima N ta faseba antis. N ta brinka, N konta nha partida i nha stória ki N pasa. Trankilu, timodi gosi kabuverdianu kada vez mas e sa ta sai di kaminhu. Pamodi bu ta oia algen. Bo bu ta ruspeta bu família dentu kasa. Bo bu ta kuida di bu família dentu kasa. Abo bu ta N prende ku algen, ten mutu algen ki da-m konsedju. N ta N ta fase nhas vídius, N ta dexa monti kusa pa tras. Kada algen da si pedi, treme si kadera. Kada algen kuida di si mudjer, kada algen kuida di si kadera, kada algen kuida di si kabesa, kada algen kuida di si vida. Si bo bu fase bu merda, aguenta, aguenta, aguenta. Pamodi modi bu fase, bo ki ta fi, modi bu da bu fla verdadi. Ta ten diabus ki ta fla-u, Nau, abo, ai, abo bu sta iradu. Mosinhu, nos tudu ki sta li, ki nu é mundu, nu é mundu pa ke? Nu ka é mundu pa nu ben sufri, nu é mundu pa nu ben pasa sabi, nu é mundu pa nu ben vive. Pamodi, gosi N ta fase nha vida sima N ta faseba antigamenti. N ta sai, ami nha vida, N ka ta fase vida na kasa, N ta fase nha vida mas na rua. Akesa di trabadju pa N fase nha vida na rua. Mesmu N ka sta na trabadju, N sta di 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 kuza. Ma mesmu ten algen ki ta fla, ah, e sta na trabadju pabia e ka gosta di trabadja. Mo si mi, ami N ten direitu si N ka kre nen ka ta trabadjaba oxi. Ami, Nelson di kel jetu. Mi N ten direitu ki pode oxi nen ka pode trabadjaba oxi, si nhos kre sabe. Pamodi mi N opera 3 bes, 3 bes na mesmu sitiu na pulsu di mo. Na na kes skola insin. Nhos oia mo ki N ten mo li. Nhos oia, na kes skola, komu nhos kre oia, na kes skola. N opera 3 bes na mesmu sitiu. N ka, den 2 anu N ka ta txadu trabadju di ninhun manera ki ten. Komu mi N ta pensa na nha fidjus, Aves ta dura ku pagau, ta dura ku pagau. N pensa na nha fidju, N ba pidi utilizason. Na dos anu N ben dadu ma trabadja, N trabadja kuai dos anu. Mediku ki tra-m di trabadju. Ma N sta na kasa, ma é ka nha dizeju nau. Mi N ta kre trabadja pa N sabe di nha fidju, pa N ba nha férias sima N ta bai, pa N kui, pa N bebe, pa N sabe di ki mi N ta di meu, ki ki mi N ta é nha mai, é nha mudjer, é nha amiga, nha tudu. Nha fidjus, nhas irmas, ke ki N pode fase, N ta fase. Dentu ruspetu. Pamodi modi bu fase ben, modi bu fase kusa bunitu, modi bu tenta da konsedju, Mas es ta entra so na kaminhu eradu. Gosi ki sa fodas, kada algen kati kati ku si vida. Pamodi mi N ten nha 10 minhu pa N kati kati ku el, N ten nha mai ki ta sta duenti pa N kati kati ku el, N tene nha pai tanbe ki é un zankadu pilingadu sima mi pa N kati kati ku el, N ten nhas irmons ki N ten la Kau Verdi di vez en kuandu pa manda un kusinha, N ten nha kabesa tanbe pa N tene. Ki idadi ki mi N di Kau Verdi N ka kunpra un par di sapatu. Nhos sabe pamodi? Ami es tipu di omi ki tudu mes N ta kunpra un jogu ropa, tudu mes N ta tra 300 eru pa N kunpra nha ropa pa N sta sima tudu algen. Ma N didika tudu pa nhas fidjus. Tudu kel ropa ki N didika tudu pa nhas fidjus. Tudu pa nha fidju. Si N fla nha omi ma é mintira, N ta papia di nha vida. Si N fla ma N gastau kuazi 6 mil eru so na ropa ku sapatu pa N pui nha fidju sima ta sta, menus bidon, menus kusa ki N manda. Ami, kila ki mesmu ten algen ki ta fla, Nau, di ki jetu ka ta fasi nada. Ten algen ki sa ta debe-m inda ka ta papia na nha vida. Dja N dau rekadu, bu ka sta lonji mi. Ta debe-u inda el ki ta papia mal di bo. Ami, grasas a Deus, ami é ka un omi malandru. Ami, la undi ki N sta, Aves ningen ka ta kre pa sai pamodi mi ami é ka algen mariadu, ami é un algen modi N ten nha difeita, ma ami é un algen di korasan grandi, ami é un algen ki e sabi vivi, mi é un algen ki e vivi tudu vida, mi é algen ki se pa mudjer dja N vivi ku el ma di ki N ka sabi nen fla se pa sai pa kume pa bebe nen fla, gosi mi sin é pa muda di sistema, gosi pa muda foka na nha trabadju, na nhas musika sima N ta fasi na nha trabadju, na nhas fidju, na nha mai. Kada omi da si pedi tremi si kadera pamodi modi bu fasi ben. Bu ka ta fase. É sima bu ta oia algen. Bu ta fase di tudu pa algen, di tudu kel ki la bu ta da konsedju, ta fase más más merda inda. Ten un monti algen ki ta ben, Neto fase vídiu pa nha maridu, é kel kel la, kel kel la, kel kel la. Bu ta fase vídiu, kel kel la, kel la, ku tudu prova. Ah, ki wai, su ka tra, su, por isu ki mi é spertu, ami N ta tra senpri, senpri kes la kusa ki sta manda-m, brr ta torna volta pa ser zangadu, ta pega, ta paga-m tudu mensajen ki ta tene. Tudu mensajen, mi ta tra tudu mensajen, N ta guarda. Pamodi tudu algen gosi, ami N ta fase nhas vídius, N ta brinka. Gosi N ta fase nha vídiu pa N brinka, pa N divirti, sen fla-fla, sen nada. Nha stória ki N ta konta, nha brinkadera ki N ta konta, N ka sta mete na fidju di ningen, na mai di ningen, na pai di ningen. Kada algen da si pé di treme si kadera. Kada algen ta si pé di treme si kadera. N ta fase nha vida sima N ta faseba di antigamenti. N ta inventa, pa N ka fla palavron, N ta inventa nha Zeka Diabu, Zekinha, verdadi pa fla, buru na txara, mar di kajeta, mar di fogu, mar di isu. So brinkadera. Pamodi gosi di sin, modi bu futu oia kauverdianu é un un monti ki sta na mundu, é un odimoni, é mortu vivu. É mortu vivu. Bu ta fase di tudu pa es, inda bo mesmu ki ta fase kel-li. Modi bu ta da konsedju, bo ki ta fika ki ta fika. Ta algen, sin, mi ta da koitadu mortu vivu konsedju, algen ta bai ta ba fla-l ma N sta na si vida. Mosinhu sta na na bu vida? Nhos ka sabe modi, mosinhu. Pa a ku ta da konta é tardi dimas. A ku ta da konta é tardi dimas. É tardi dimas. Ami gosi, N ka ta preokupa mas ku nha kabesa, ku nhas fidju, ku nha mai. Pa N abrasa pamodi morti é biaku. N ka ta spera ti ki da kazu pa mi pa N ba txora, pa N txora sodadi nau. N ta txora pamodi bu pirdi, ma N ka ta txora sodadi. Kel la ki nha kabesa. Ami N ta pidi tudu algen pa trabadja pa katikati, pa ba sabe di se fidju sima mi N ta katikati, pa oja si mai sima mi N ta fase. Gosi N ta kaga na nhos. Ma ta kaga na Ningen ka meste ben dan kexa Nha maridu a ta dan ku pó Larga Ah nha maridu ten zeka pikinoti Larga Ah nha maridu e ta trokan ku amigu Larga Ah nha amigu nha ta tra na ku Larga Ami ka ten nada a ver Ami ten a ver ku kel ki sa tra na ku Mi ki sabe Nos tudu gosta Ka meste ben dan kexa Pamodi bu ta dan kexa Manhan o tramanhan U ta txas tudu E amor é pa senpri Amor é pa senpri Ratxa kadera Pamodi nos kabuverdianu nu ka nu ka nu ka ta toma burgonha na nos kara. Más di 20 pesoa ta txoma-m, ta txora, ta txora, ta txora, ta Otu te mostra-m kadiera, Oi, amor ki N sta boba li nsin. Su sta boba, maridu ka ta la ku dentu kasa. N fla, Bu boba, bo ka ta odja. Nhos ta pega nhos, nhos kabesa, nhos kuza, ta dixonxa omi, ta da omi kel-li, ta da omi kel-la, omi ta torna volta pa kasa. Dipôs ta aki volta, volta pa kasa i otu, otu ta pega ta, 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 ta tra-m di, di amigu. Pamodi, mosinha, mi modi bu txoma-m bu fla-m, modi N deta ku mudjer, N ka ta fla ningen, nen na live nen na nada. Munta ki fla, ah Nelson, tudu mudjer ki deta ku el, N ta fla. I mesmu ki ten un monti mudjer ki ta, un mina so ki ben li na vida li sin, ku maridu dentu kasa, dja ten pa li uns 3 anu, dentu kasa, da-m ku sinha N toma, ben tomadu, kel-li N ta fla, e ben na nha vídius, ben na nha vídiu, Nha vidu e ta txoman di bandidu ma mi isu mas akilu ma mi ma mi nta pu mudjer so kornu kel kela e uniku argen ki npapia kel nka kel mudjer nu ta deta bu ta ben li sin bu ta fla ma mi nha vida so trai mudjer so isu mas akilu si bu train ku maridu nta fla kel nta fla a ku ten mural paia ka bu ben papia kel nta fla ma mi nunka ki ndeta ku mudjer ami si nha riboka mudjer ki ndeta ku el munta ki nta diskasa nta fla na lixonburgu nta fla na munti kau si nha riboka ki npapia. Nhos ta intende? É kel-la ki munta ki N ta fla. Mi, mudjer é sagradu pa mi. Ami ka ten nun mudjer ki N ta dita ku el ki N pa N fla, ah, dja N dita ku un mudjer. Nau. Ami, kel-la ka idukason ki nha mai da-m, nau. Nha mai da-m idukason di un ómi, ki oji ki N sta, ki N sta, ki N sta un ómi, N ten segredu. Mésmu mudjer ta deta ku bo, ta ben, ta ben koba-m li sin. Ma mi é bandidu, ma mi nha vida é so ranja mudjer. I bo kanta ku, kanta ku ten ómi, ntu kasa ku a dita ku ómi. É modi? Ku ta fla, ah, ku nhos ten Europa, ka nhos ben fla. N ta fla, úniku bês ki N fla kel-la pamodi da-m raiba, N fla-l pa el para, pa el para, pa el para. Kantu ki N fla tanbê, el blokia-m di un bês. Pamodi verdadi é pa fla. A ki bu ten brau padja, ka bu ben koba-m, ka bu ben koba-m, ka bu ben pidi-m praga na nha live, pa bu ben koba-m, pa bu fla, ah, ma mi, nha vida é so trai mudjer, mi é so poi mudjer kornu, mi é poi isu, mas akilu. Ki bo bu deta ku mi, ki bo bu tinha mudjer, ku ten maridu dentu kasa. Ma maridu ma inka pikinoti. Gosi kada algen ki se maridu nhos ba konta pa nho ba nho ba ke nho ba nho ba tribunal ou nho bai polísia sima e ka tra mi kumida ou nho ba igreja nho ba konfesa ka ningen ben konfesa na mi nau mi e ka pátria mi e simplementi nesu di kel jetu ta txora ta txora maridu ta sai ta muda pa otu kasa pa ten munti mudjer ki ta seta omi ta fase kusa ki kre aki omi sta di kaminhu omi muda un bes aki ben kasa So sai otu bes ku ta entra dimas. Tudu bes omi bu ta seta ta fasi kusa ki kre. Omi trai na bo, omi ka ta jurau ku dintu kasa ku mininu, omi ka ta nada. Bu ta seta pamodi bo ki kre. Tudu algen ruspeta si kasa, ruspeta si kabesa. Pamodi ami, ami ka milagri nau. Ami nha nomi é Nelson. A ku ten bu konsedju, guarda pa bo. A ku tene bu responsabilidadi, guarda pa bo. A ku tene bu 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 merda dintu kasa, Bo ki ten bu merda, é ka mi ki tene. Pamodi bo bu ta konta-m bu stória, abo bu ka sabe bu stória ku ta konta. É sima ke mudjer ta poi omi kornu, ka ta kre pa omi poi kornu. Dja N odja bastanti propi. Ta trai maridu dentu kasa, si maridu trai ta mata. Pamodi so e ki ta xinti sabi, so e ki é fidju di Deus. É pur isu ki N ta fla nos tudu, nos é ser umanu. Kel kusa ku ka gosta pa bu fasedu, ka bu fase algen. É sima ke kusa di mortu vivu la Purtugal la, kusa ke ta fase ka bunitu nau, mosinhu. É kusa ki si bu fla-m, ku ta fla, ah Nelson, kel la ka nada ku el, é konfedesa. Si N fla-u so oja bu fiju ta fase ta kontenti? Na, ami nha fiju ka ten ki edukason. Pamo ku ta seta? Si bu si bo oja bu mai ta fase bu ta kontenti? Pamo ku ta seta? Nos omi nu ta djobe pamo nos omi nu gosta di kapiton. E kila, nu gosta di kadera. Nu ta djobe. Omi inda N ta da valor pamo ta djobe ke kusa pamo ten munti omi ki ten mas di kantu tempu ku oja ku omis. É verdadi pa fla. Omi dja sabi munti propi. Pur ki N ta fla, kel kusa ki bu ka gosta di oja na bu familia, Kes kusa ki bu ka gosta di oja na bu familia, kes kusa ku gosta pa oja na bu fidjus, ka bu diseja na fidju di kel otu, pamodi kel otu algen tanbe ten familia. Abo bu ta atxa ma bu família é midjór ki kel família? Nau, mosinhu, no nu sta li, ami nha vida N ta fase, N ta da konsedju, N ta konta nha stória, N ta brinka, N ka sa ta kaga na algen, kada algen na si peli, kai na si merda, kai na si na kusa, es abri ses odju. Pamodi nos kauverdianu nu gosta di vive pa apariensia, nu gosta di vive pa fladu ma nu ten maridu ntu kasa, ki bo maridu bu ka ta oia nun sinal. Bo poi maridu pa ta sta pa nhos ta papia, pa nhos konta partida, pa nhos ta kume kunpanheru, pa nhos ta divirti, pa nhos ta dividi nhos konta, pa nhos ta fase nhos kusa. Kila ki é maridu. Maridu é ka kel ki bu ta ten dentu kasa, un na sala, un na kuartu, nau. Otu na kava detadu, nau. Kila ka maridu. Kila ka maridu. Maridu é kel ki nhos ta papia, nhos ta namora, nhos ta pasa, nhos ta ba féria. Kila é maridu. Ki kasa di maridu é kel-li? Kauverdianu é kapaz di kuza ki kauverdianu é kapaz di seta omi, fase kusa ki kre so pa omi fika dentu kasa. Mi N oia I mos fla ma mudjer fla pa el fika dentu kasa, si kre ka meste da na so pa el fika dentu kasa, si kre ka ten nada. Pamodi nos tudu nu ten ki ta fase kel kusa ki no nu gosta. Tudu ki no nu gosta, ma tudu algen ten si prublema dentu kasa, kada algen sabe si prublema, kada algen sabe di si merda, kada algen sabe di si di si aver, kada algen sabe di si asuntu. Bo ta intende? Pamodi nos tudu na mundu nu ta era. Ami N ta era, bo ta era, ma bo ta oia so nha eru. Konsedju é bon, mas bu ta da es ta xatia. Es ta xatia. Es ta xatia. Ten un, ten un amiga ki fla si, Ah, Nelson, nha maridu é mufinu, é isu, mas akilu, mas akilu. Ma bu kasa ku el, nho vivi 4 anu dintu kasa, nhos kasa, nhos fase festa, nho ba lua di mel pa li pa la, nhos pari más di kantu fidju. Oji dja ka da sertu, dja bu ta koba-l. N fla pa, i sima dja fla-m li sin, ki koba, mo, e koba mo di tudu palabra. Sin. Ma antis dja N sabia ma es ten ses kasa na Kau Verdi, es ten ses karus, es ten ses vida, es ten ses kasa la la Fransa, tudu bon. N fla, Mi na li, sima sta li, N kumesa kansa. N fla, Oia, N ta txoma mos, ta fla, e ta konta-m bu stória tanbe. E fla, Ah, Vanessa, di si mal ku konta mo pa mos, sinon bu ta bu mos ta mata-m. N fla, Nton, afinal bu ba ta konta mintira? Bu ba ta konta mintira nton? Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Bu ta intende? Nau, N ten ki ta sabe parti di omi tanbe, kuse ki omi ta fase. Nau Nelson, ka bu txoma nha maridu di si moli pa bu fla bon, si esa man papia ku bo e ta matan, kili kila, kili kila. Bo su fla mo ka meste mas, so ta fla kusa ki faseu di eradu, pamo ki medu ki bu tene di e flan verdadi? Aves pode atxa kusa ku ta fase é mas pior ki kel ki kel ki bo ki kel ku ta fasel é mas pior ki kel ki ta faseu. Bu ta djan diretu pa N ka fla. N fla bo ta oia kuse modi? A ki nhos ten nho raupai, ki nhos ten nhos merda ki nhos ta fase, nhos podri. Ka bu ben pa bu ben kontan. Ben kontan. A ku ta konta, xinta, nhos dos nhos konta. Né, omi ta fasi, Nelson, mi N fasi kel-li sin, nau, mi tanbe N fasi kel-li. Tudu na un kazal ta fasi eradu. Tudu. Mi N sta li, N sta li, N sta li, N sta tudu dretu, tudu na pas. Pamodi na un, na un kazal, na un, é sima u ta oja dos amigu ta fofoka, ta papia na vida kunpanheru. Su ka kre pa un algen ka ta papia na vida di algen. Nhos ta intende? Un algen, mi son ka ta papia na vida di ningen. Mi, si, ami si N konta, si mi, ami N ta papia ku bo na vida di tal algen, abo bu ten ki ta da un opinion tanbe. Nos tudu no ta fofoka na vida di algen. Pamodi si bo bu ka kre sabe, bu ta fla si, fla si, oia, N kre sabe di vida di tal planu. Oia, Nelson, diskulpa, ma mi ka ten nada a ver ku si vida. Si bu kre fla algun kusa, txoma i bu fla-l. Si bu kre papia, nu papia, nu papia nos asuntu. Oia, nu txoma bu pa mi. Ah, ok. Suma katxor ka ben pa mi. Asi, kuma katxor, suma ka mordan. Se katxor di Kau Verdi, é por isu ki N ta fla, gosi, bu ta txega na mi, Nelson, nha maridu ka tra fidju kumida, kila, kila. Da nomi di bu maridu, N txoma i N ta fase purgunta, Pamodi ka tra mininu kumida? Kuse ki kuse ki si fidju fase-l ka tra mininu kumida? Gosi, gosi ki N ta fase? Aki txena mi, Nelsa, ah, nha maridu é kili, kila, kili, kila, kili, kila. Ami ma raiba ki tra-m, ki mudjer ta fla, ah, nha maridu é birotinhu. Kre el ta ben buska obu na mi, kre. É kel parti la ki ta da-m tristi di mudjer. Aku tene bu kazal dentu kasa. Si primeru dia di nho relasionamentu bo ku el, ki oia mi ten pikinoti, larga na primeru dia. Bu ka ta larga bu ta kasa, nhos ta fika, nhos ta ten fidju, nhos ta ten vida, tudu kusa djuntadu. Aki nho la ku ta ku ta sabe ma ma el ten difeitu, ku ta sabe ma el ta bebe, ku ta sabe ma el ta fuma, ku ta sabe ma el ta forsa. Pamodi bu ka ta larga na primeru bes ku da konta ma el ta furta? Bu ka larga na primeru ora. Bu ta dexa ti na ultimu supiru ki sorti ka da mas. E la e la ku ta ben ku ten pa mosinhu. No nu gosta di nos kabesa. No nu rispeta nos kabesa. Mosinhu ami N resebe tantu mensaji, tantu mensaji, tantu mensaji. Ntende? Mosinhu, ntende kes tilifoni li xeiu so di ku pa mi tudu algen ki ta ki ta dizabafa N ta grava tudu konbersu. Nha tilifoni ten kuai 300 i tal 300 i tal mimória. Dja intxi. N tene otu, N ten dos tilifoni la na kasa, N ta pui tudu na kel otu ki un dia si da kaza ki ben papia, N ta mostra tudu verdadi. Bo ta txia na mi, Nelson, nha maridu é mufinu, é ke. Ten omi mufinu sin. Ten omi zangadu, pilingadu, ordenadu ki ia ka kiria propi. Ten sin. Ma tanbe ten mudjer mintiroza tanbe. Ten mudjer tanbe ki ten so letra. Ten, ten tudu, ka tudu, ma ten. Ma 30 pur sentu tanbe é so mintiroza. Omi tanbe 50 pur sentu é so zangadu pilingadu, sima mi. Algen la ku tene su bu prublema dentu kasa ku maridu, bu fla si, oia, bon, mi ku el no ta diskuti txeu, N ta txoma Nelson pamodi el ta fase vídius, el tra konselhu, N ta txoma el pa nu indika si kusa ki nu ta fase di eradu. Nau. Kusa ki pa N fla bu maridu? Dja parse un li nsin, kusa ki pa N fla? Pa N fla pa el volta pa kasa? Maridu dja sai di kasa, pa N fla pa el volta pa kasa? Pa N ba txoma maridu pa N ba punta di mi, el ta pensa ki ma N ta buska-u. Au kre pa N pa da-m soku. Mosinhu, ta doi, sta un monti algen ki sta ta sufri dintu di el, mosinhu. A ku ten bu prublema, bu ta fla si, No xinta komu Nelson ta da si konsedju, el ta odja kenha ki sta eradu. Mosinhu, eru, a ku ten bu eru dintu kasa. Nta, na, pa ma punta kuse ki bo, el ta fla, Mo ten, mo ten Zekinha, mo ten keli, mo ten kela, trabadjadera, dretu, ma so ki el é bandidu, el ta manxa, el sta na kasa, kuse ki pasa ku el, dja futa pa kasa? Dja, dja, é pa ba toma. Mosinhu, omi sta ton poku. Ah, N pensa pa volta. Mosinhu, ten mudjer ki, ten un monti mudjer ki e sabe sufrimentu di si omi, e ta seta ti ki ki ta fika, otu ta fika mariadu, otu ta fika nosenti, sima otu é omi, ta sabe mudjer ta baza ikonu dintu kasa, bu ta oia ta trabadja, bu ta oia klaru krifi na kabesa. Bo ta intende? É pur isu, mosinhu, primeru nu da valor nos kabesa, mosinhu. Pa nhos pretus, omis, nhos da valor nos kabesa, ta fika bunitu sima di ki jetu li. Bunitu, korpu finu, dja N gosta li, korpu finu. N ben la di ki negosi li nsin. Fladu pa N ba tenta ba jináziu manenti pa movimenta mo pamo si no N ta intxa kada vez mas. Ba ta intende? Di ki jetu rispondi li pamodi ki tudu mudjer ta liga-l ta fala di mi. Nelson rispondi li pamodi ki tudu mudjeris ta liga-l liga-l ta fala mal mal sin prublema kol kila nka intende bomboka kin ku ta levanta bomboka mosinhu por isu nta fla nos tudu mosinhu na mundu nu rispita kunpanheru nu rispita nu kabesa nten boka mi nta papia so verdadi propi mosinhu nos tudu ki sta na mundu nu rispita nos kabesa nu rispita nos vida nu rispita nos familia Pamodi omi, omi vai um vem 10. Pamodi monti mulher pui na si kabesa ma omi ya mi so kela ki ten. Não mocinho. Primeiro bu ten ki ta respeita bu kabesa, primeiro bu ten ki ta pu bu kabesa pa frenti. Primeiro bu ten ki ta respeita bu kabesa, bu ten ki ta mostra ma bo é um omi. Bu ta mostra ma bo bo ka ta depende di ninguém. Mulher, mulher ta trabadja, aver 12 hora trabalho. Bu ta atxa omi na kafé stikadu ta konta mintira. Bo ta intende? Ba ta buska gera manenti. Ba ba ta fla sabi beja u maridu ta ta ben ben kasan kabesa n ta da soku. Só mi n ta anda ku pistola, ku faka, ku maxin, ku pikareta, ku tudu kusa. Bo intende? Por isu ki n ta fla nos tudu ki sta na mundu, nu pui nos kabesa di frenti. Ka nu pui nun Zé Kadiabu di frenti nos kabesa, pamodi nos vida é nos vida. A ku da topada é bu dor ku ta xinti na bu pé. A ki bu te fomi, bo ki ta xinti fomi na bu bariga. A ki dor di denti da-u, é bo ki ta xinti bu dor di denti. Ah, ku teu fatura pa paga, parse nen omi ka ta tira pa paga. É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta li, nos tudu ki sta li, nu ruspeta nos kabesa, nu ruspeta bu kabesa. Bu maridu N ta txoma, N ta fla pa el volta pa kasa. I N ta fla, ma ta fla ma N ten boka bunitu. Ta ma mi é fofokeru, sima es ta fla. Ah, di kel jetu, si bo ka tinha. Mozinhu, ami un kusa, ami un kusa, N ta da tudu algen konsedju, mozinhu. Mozinhu, ami N sabe ma mi N ka ten kurason di maldadi, N sabe ma mi é ka mau pesoa. Ami, Tudu algen ki sta djuntu ku mi é pa nu ri, pa nu divirti. N ka ta furta, N ka ta mata, N ka ta viola, si ku ka da N ka ta toma. Trabadju N ta labanta sedu sima tudu omi, mas e ka ta oia simé. N ta fasi nha vida, minha vida N ta fasi sempri na trabadju, na rua, ki N ta ben di trabadju. Ma ningen ka ta oia isu. Algen ta odja sima N sta di maladia pa fla, no, e ka ta trabadja. Ma bo nada bu ka ta dan. Ki boka? Ki boka? Kuidadu ku ke bokas bu tras. Ami N ka ta ligas pamodi ami, ami Dios ki pun na mundu. Ami Dios ki pun na mundu. Nelson, kuidadu. Kuidadu ku kenha, minina? Você é enfronta, é enfronta. Koleba ke korason ka ta pule, korason di di korason di Jesus ke te, ke festa na nha zona, modi. Nelson. Não, mina, é ka tem vergonha. Gosi, joli. Teu mina e txoman e fla Nelson, nha marido, fla, oia, A kuma nu txia kasa bu ta txoman i bu ta txoman bu ta fala bu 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 a ki uma nu txia kasa bu ta kontan bu storia bu ta kontan ah nau Nelson ami n kre sa dibafa ku bo n fla bu ta kontan di bu jetu bu maridu pode kontan di si jetu asi ta ben verdadi ta sabedu kenha ki sta fase ra nau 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 si bu ka ten nada sukundi ku sta bo ki bo ki bo ki ki ten rezan ki bo ki é vitima ka bu xinti medu. Bo ku xinti medu. Mi é kasadu sin, kasadu ku 50 fidju. I imajina un kusa, anos tudu. Ah, korosa pa Merka, nta bai, nta bai, nta bai, nta bai, nta bai. Por isso ki nta fla nos tudu, mo si nu ruspeta nos kabesa, nu valoriza nos kabesa, nu fasi kusa ki nu gosta. Pamodi vida é tão kurtu, pamodi oji nu pode sta, nu pode sta bon, manhan nu pode sta duenti, nu pode ka sta mas. Nton, nu fasi kel kusa bunitu, ka nu dexa omi maxukanu di manera ki nu ta fika tristi, ka nu dexa mudjer, mudjer tanbe maxukanu. Nelson, mudjer. Então, leu mensagem. Nelson, nha mudjer ka sta ta kusa. Mudjer si ka ta da kusa dretu, kompas, bazal dretu di bu jetu. Ti txoru finka na finka na txon. Bonjur di ke jetu. Bonjur, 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 bonjur. Não, minha mulher ciumenta ka mutu gosta não. Mulher ciumenta é só guerra, que sta guerra dentro casa. Mulher ciumenta ta inventa tudo kusa. A minha vive com mulher ciumenta dentro casa, santan undi ki n'bai ta seguin, ba panha na discoteca, undi ki n'bai, dja costuma ba polícia, fla polícia ma si ka pun na, si ka pun na cadeia dentro colme, que pa lumi que é 24 horas, fla mi ta aguentam. Ciúmes Algen su gosta di, si gosta di un algen di verdadi, ka meste siumi la. Pamodi su siumi é un é un duensa ku ta oia so kusa eradu. Siumi aves te na papia ku amigu ta xinti siumi. Siumi é un kusa tristi. Nta bai, nta bai, nta bai, nta bai. Mosinhu, siumis, ami N vivi ku mudjer ki di se ka siumis, ten ten duensa. E ta oia so kusa ki ka fasi. Nta sta na papia ku amigu, no donu ta papia, no ta ri, bafatara, tapona. Kel-la é un vida ki ningen ka ta krê vive. Algen bu ta xinti siumis, tudu un motivu xinti siumis. Pamodi ten algen mosinhu. Kel-li é un kuza ki é bon di papia ku el. Ami N odja mudjer, N odja mudjer ki modi maridu konta, ki el sta dentu ku mi nu ta konta partida, ki ba kontra ku mi pa konxe-m, maridu ta, mina ta txoma, modi el fla ma nau, ma nha ra, é mo bai so pa ba konxe-m, pa ba konxe-m. Mosinhu, si omi traiu, si bu krê fika ku el, bu ta fika ku el. Si mudjer traiu, si fika ten tudu kel-li ta kontise. Kada algen ten si mimória. Pamodi si ten, si bo ka ta seta traison, fala ku bu omi, ami N ka ta seta traison, isu mas akilu. Si e traiu pamodi, prontu. Des kazu ta da mas, ten kusa ki ka ta da. Si e traiu, bu ka sta obrigadu sta ku un algen ki traiu. Bo si, tudu algen, si si u atxa ma bu ka ta seta traison, si omi traiu, larga. Ka u atxa ma é so kel un omi ki sta na mundu. Bu ka meste nen pidi konsedju pa algen. Abo bu ten ki ta sigi bu kabesa, bu ten ki ta sigi bu vida. Abo mesmu bu ta sigi. Mosinhu, omi ta fla na Kau Verdi, ki ta fladu na Kau Verdi, nu nasi N atxa, N ta bai N ta dexa. Gosi é ka tudu algen ki ta seta, mosinhu. Ten algen ki aseta traison, ami nha mai aseta traison, ten algen ki ka ta seta. Kada algen ta sigi si vida, kada algen ta fasi kel ki atxa ma é verdadi. Si mos ta li, so ka ta seta, ku ka ta seta, ka meste pidi opinion di ningen. Dja e faseu, dja ten serteza, ma e ka pode ku boka di algen. Po bu bu po ten serteza, bu suluta, bu ta fla, oia, É un kusa ki sénpri N fla di komésu, N ka ta seta isu, N ka ta seta isu. Ka meste txoma ningen pa fla nha maridu trai-m. Pamodi algen ku ta txoma é sô na prubléma ki ta pô. Txiga, txiga na el ki el trai-u, fla, Oia, ka ta da pa nu fika más i trabadja bu djobe kósta sen géra, dja kaba. Primeru kusa, ka meste txoma algen pa bu fla isu más akilu. Pamodi algen, amigu ka ten más. Bu ta fla manhan, N ta fla kel otu, otu manhan N ta fla kel otu, ta fika na bóka povu. Abo ki sta ku maridu, bo ki ta dita ku maridu, é nhos dôs ki ta rizolve kel prubléma la. Bo ta intende? Bu ta pidi, bu ta txena mi, bu ta fla si, ah, nha maridu trai, mesmu ta txena omi, ah, nha maridu trai-m, se mi, se mi é bo propi, N ta, mi, mi eu trai ku mi propi. É kusa ki ta pasa. É pur isu ki N ta fla nos tudu. Pamodi traison, kada algen ta seta traison di si manera. Ami, ami N ka ta fla-u ka bu seta pamodi mi N ka sa kuse ku ta xinti pa kel algen. Kenha ki ki ta seta traison ta seta, kenha ki ka ta seta ka ta seta. Abo bu ten ki ta, bu ka ta sigi izénplu di ningen. Sigi, sigi bu izénplu abo mésmu. N ka sabe si algen ta intende. Ami sima N sta nsina ku mudjer ki mudjer trai-m, si N sabe ma N ta, ma N ka ta fika ku el, ki N sabe ma N ka ta seta kel-la, N ta sipara. N ta fla, Oia, bu fase un kusa ki N ka gosta, N ta sipara. Bu ta pidi nha opinion, N ta da opinion, bu pode ka gosta. Ta intende? N pode da nha opinion, bu pode ka gosta. Mosinhu, ka, ka nu vive pa opinion, ka nu vive pa konsedju. Ka nu vive pa konsedju nen pa opinion. Si omi traiu, bu sa ma bu ta fika ku el, ka bu ladra txeu, ka bu papia txeu. Papia ku el, a el. Papia ku el. Bu ten pidi-m, poi-m pidi-m, ami N ka sabe ki dor ki bu xinti. Bo ki bu xinti bu dor, bo ki ten ki ta papia ku bu algen. Ku algen, a ku te bu algen ku sta djuntu, a ki nhos ta mora djuntu. Odja. Ami, pa nu sta djuntu, N gosta di bo sin, ta kre pa nu fika djuntu. Antis di manda nu ba lonji dimás, pamodi kada dia amor ta kria más. Nau, bo, abo kon sabi propi, bo su kai, su trai propi, mi propi N ta juda da po propi. Pamodi, mosinhu, kada algen é diferenti. É por isu ki N ta fla, ah, ku tenpu prublema, nin tu kasa ku bu maridu, ki maridu dja fase-u merda, mosinhu ki ta xinti dor é bo. Ka bu txena ningen pa fla, Oi, nha maridu é train, pamodi el ka ta djuda-u ku dor. Bo avê tra opinion ki más ta dueu, avê tra opinion ki más ta da-u, ta, ta, ta djuda. Pur isu ki N ta fla. É pur isu ki N ta fla nos tudu, A ku ten bu prubléma dentu kasa ku bu ku bu algen, nhos dos ki ta rizolve kel dór. Nhos dos ki ta rizolve nhos prubléma. É ka nos ki sta fóra. Pamodi a ki nhos sta dentu kasa ki sta ta da-u bon kuza, a ki sta dentu kasa ki da-u bon surpréza, bu ka ta txoma-m pa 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 dizabafa ku mi, pa fla-m, Ô nha maridu fase kel-li, fla-m kel-la. Pamodi ku ta txoma-m sô na kada sertu. Kada un ku si dór, sima N fla Leda. A ku ten bu prubléma dentu kasa, nhos dos ki ta rizolve. Pamodi bu ten buska opinion, bu tradu opinion eradu bu ka ta kontenti. Wala. Pamodi nos na, na, nos, na vida, kada un sabe di si vida, kada un sabe di si dor. Ka bu, si bu kre ser felis, ka bu pidi opinion pa ningen. Sigi bu kurason. Txora bo so. Pamodi ta ten kel dia ki bo bu ta ri bo so. Ba ta ntende? Ta... Si, ten munti algen ki ka meste da konsedju. Mas si nhos olha, na un kazal, Na un kazal ku sta dentu kasa ku maridu, bo ki ta sabi ki maridu ki bu sta ku el, bo ki ta sabi ki mudjer ki bo bu sta ku el. Ami pa fora mi, mi ta, bo ten flan kel ki bo bu fasedu, ma bu ka ta flan kel ki bo bu fasi. Pamodi na un kazal e ka so traison ki ta konta, ta konta kabalindadi, ta konta palavras dentu kasa, ta konta karinhu, ta konta Tanbe luxa pamo ten ki ta mostra omi ma bo é xeroza, bo é bunita. Ten mudjer ki ta dintu kasa ku omi, ka ta lia, otu nen banhu ka ta kre toma, ta kili kela, kili kela, otu ta troka maridu ku tilifoni, ku live di keli, ku live di kela. Ten un monti kusa ki ta poi omi ta trai mudjer. Nhos kuidadu. Ami N ta sta dintu kasa ku mudjer, mudjer ta da mas, ten mudjer ki ta da mas amigas, ta papia so ku amiga na tilifoni, ten mudjer ki ta ta E si vira so trabadju, ten mudjer ki si vira so papia ku familia ku amigus, ten mudjer ki ta pasa tempu na na djobi live di kada un. Bo na ora ku ta kre sta la abrasadu ku un mudjer ku ta sta pa un mudjer sta sensiadu na live, kela ki omi ta trai mudjer. Bo ta intende? Ten omi tambe ki ta trai mudjer pamodi e bandidu. Ten mudjer ki ta trai omi nesesidadi, ten muntis tipu di traison. Ten muntis tipu di traison. Pur isu ki N ta fla nos tudu, bo ki ta vive ku bu algen dentu kasa, bo ki ta sabi Kenha ku sta ku el ta ten omi ku ta ten dentu kasa ta traiu, bu ta purdual sen e flau, pamodi yo sabi ki kasta di omi ku tene. Bu ka ta kre traves di un traison bu ta perdi. Ten omi ki sen traiu bu ta larga. Ten omi ki so papia ki ta pui ku bo bu ta larga. Ten mudjer ki aves ten pamodi ki munti omi ta seta traison? Pamodi aves bo ki ta pui mudjer ta traiu. Bu ta ten omi dentu kasa, bu ten mudjer dentu kasa. Abo ta manxa ta da so bo pa fora. Ola, bo ka ta liga mudjer, ka ta da mudjer karinhu, ka ta da mudjer nunka. Mudjer ta xinti falta di algen. Abo na vez di papia ku mudjer, bo ta papia so ku otu algen. Mudjer tanbe ta ten rinhu ta papia ku el. É pur isu ki nos nu ta pensa ma nos omi nos é midjor. É pur isu ka ku xinti ma bu ta perdi mudjer, bu ta fla nau, xa N para di putaria, xa N para di merda, pa N ka perdi mudjer ki ta tratan ben. E por isu, e por isu, pa bu ka perdi, pa bu ka perdi kel ki é di bo. Aves nos omi nu ta poi mudjer traí-nu, aves nos mudjer ta poi omi ta trai. Aves ten kel ki ta trai kadera largu, ten kel ki ta trai bandidesa, ten kel ki ta trai laskadesa, ten kel ki ta trai nisisidadi, ten kel ki ta trai, ten muntis tipu di traison mosinhu. Por isu ki mi ta fla kel-li, kel-li ki ta sabe é kada un ku di sel. Klaru, é por isu ki N ta fla ten muntis tipu di traison. Abo bu ta ten maridu dentu kasa, bo maridu ka ta namora, ka ta beja-u. Maridu ka ta ba ku bo un janta fora, maridu ka ta ba ku bo festa, ka ta ba ku bo feria, ka ta ba ku bo fasi konpra, ka ta ba ku bo nada. Ta manxi, sai, toma txada pa ponta. Abo é ka di feru. Abo bu ten ki ta ser filis. Abo ten ki ta fika dentu kasa, bu ta spera te mas di 3, 4 mes pa dadu un obada so un bes, so pui kaba. Abo nton ki tenpu ki bo ta ser filis na bu vida? É la ku ta ten algen ta papia ku bo, algen ta bu ta dizabafa ku algen, a ku ta xinti dja bu sta baxu di kel algen bu ta kume. É pur isu ki N ta fla nos tudu na mundu. Na traison ta ben un monti kusa, na un kazal ta ben un monti kusa, kusa bunitu, ten un monti kusa feiu. Ka nu seta algen pa txena mi pa fla, ah, nha maridu e ka ta para na kasa, nha maridu é bandidu, nha maridu é drogadu, nha maridu isu, ma kilu. Logu pa kridita, tenta sabe si parti. Nhos obi ku mi, primeru bes ki N ta fla nhos, ah, ki nhos tene un amiga ki txena nhos, dizabafa, ô un omi labafa si mudjer dentu kasa, fla si, Djoli, marka kontrária, mi ku bo ku un mudjer ta xinta, sen diskuti, nhos ta konta kusa modi ki bai ki dexa di bai. Si e ten rezan e ta e ta fasi isu, ma si e ka ten e ka ta fasi. Nhos ntende? E pur isu N ta fla nos tudu ki sta li mosinhu, primeru é nos kabesa. Si bu ta ruspeta bu kabesa, si bu ten amor propriu, kenha ki sta dentru ku bo ta xinti dentru ku bo. Ma ten monti algen ki ta da mas omi valor ki si kabesa. Ten mudjer ki ta bisti omi. Ka ta bisti kabesa. Ten mudjer ki ta da omi dinheru pa tra kabelu, pa pu kabelu, pa fasi, pa kontisi. Ma abo bu ka ta bu ka ta pensa na di bo. Pur isu N ta fla nos tudu ki sta li, kenha ki kre obi konsiju obi, kenha ki kre ser filis, ka bu panha nada di bu kasa pa bu leba nun kau. A ku te di bu algen, bu ta sai ma bu ten pilon di omi. Bu ta ten mudjer ki ten omi. Ta ten omi ka ta mutu liga omi ntu kasa omi ta trabadja ta sabi mi ta ka ta laga omi ntu ka ta ba ta diskoteka ta fa ta kontisi. Aki un dia mesmu bu amiga ta fla pode ten bu ami si N atxa un maridu di kela el la ku ta oia munti amiga ta toma maridu bu ta fla ah na el é bandidu toma maridu nau bo ki fulha bu maridu. Pur isu ki N ta fla ka nhos ten es prublema ka nhos dizabafa ku ningen nau dizabafa ku Dios dizabafa pamodi akuda topadu ta fla nhos Deus nhu djudan ah nhos Deus ô nha mai. Dizabafa ô ku mi ta fla ô ki ora nen bu txeu pa N ka tudu mai ka ta gosta di bu mudjer. Midjor ku tu ta fasi xinta pur dia na txon bu reza ô pidi Dios pa djudau ko dizabafa ku ningen pamodi gosi mi sin amigu ka ten mas bu opinion pui na bu kabesa pamodi bo bu dor ningen ka ta xinti bu palavra algen ta obi ta obi ma e podi bai manhan e fla si bu fla gosi mi sin ba la sin fla Kel mina tola la sta kuzinha dentu kasa i kili kila kili kila ta txeta pa pessoa mal di bo. Ka bu da ningen opinion mosi. Kenha ki kre ser filis nhos obi nha konselhu. Nhos obi nha konselhu. Gosi di pa frenti kel konselhu la ki N sa ta da. N ka kre sabi di vida ningen si algen e ka tradu ka tradu mininu kumida o mulher ta sota o atradu na rostu o ka ta kumedu. N ka kre sabi. Ami N kre sabi di nha vida pa N faz nha vida sima N ta kre pa N kume pa N bebe. Al ne maril pron ata pensa purdon sai tara la Holanda pa N ba diskansa kabesa. N ta bai ta diskansa kabesa, N ta pasa N bai sesta fera N ta ben ti dia dimingu N ta kume N ta bebe pa N vivi nha vida. O restu e restu mosi. Nhos ka sabi kusa ki tudu algen ta fasi ki kusa mas tristi. Tudu algen ki koka na sanita bu ta vira po pa agu baxu ma ta djobe koka primeru. Ma ta odja kel un bes ku ta odja mas. Nhos sabi ma kusa la Kau Verdi ku xinti uma mas un kusa moli bu ta djobe undi timenti ku odja koka bu ka ta ka bu ka ta para. E si. Mosi no nu vivi nos vida di nos manera. Pamodi algen pa fora ka ten nada ver. Dor ku bu ta xinti dintu bu petu si ka bu dizabafa bu yanta txora. Ma bu ta yanta txora bu xinti pode xinti tristi ma bu ka sa kuse ki na ta xinti dintu nha petu. Kela ki ta konta. Kela ki N ta pidi tudu algen bu ka ser felis. A ku sta ku dintu kasa ku maridu ou pai di bu fiju a ku ten es prublema si kre ka sta ku bo mas. Bu ka ten ki sai pa konta ningen. Bo ta konta so so a ki nhos briga. Ma kantu si nhos sta djuntu ki nhos kasa, ki nhos ki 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 ben ku bo di Kau Verdi, a ki nhos sta djuntu ki e fasiu kusa bunitu, ki nhos ten kel fidju, kel-la bu ka ta konta, kel filisidadi nunka bu ka ta konta. É kel-la ki é tristeza pa nos. Kusa ki fase dja bu ka sabi, mina. Era so pa N ten sodadi di bo, mina. Ma ku sta Jaqueline, Aquilina. Kel-la é mudjer ki da-m garafa na rostu, dja mata-mi dja. Ma mi N ben konta li pa mandadu garafa na rostu ma mi ki fasi nha dadu. Ami N ka ta fla ma mi ma N staba na igreja mandadu nau. Pamodi munti mudjer ta fla, ah omi dan, otu ta buska na rostu. Ten omi ki ta buska toma. Nton, mi N ka txadu na igreja, mi N pegadu N dadu, ben dadu, pa N toma juidu na rostu. N dura ku ta juidu na rostu. É kel-la ki algen ka ta sai ta fla, ah, ta fladu mi asasinu e da na omi. Nunka ka txadu ningen na igreja ki dadu na rostu. Mi N txadu na putaria N dadu. Ke munti ki dadu, so ki no nu ka ta intende kel-la. No nu ta intende so pa nomi di kel algen ki da. Pamodi ten munti algen ki korason é fraku, ki ku ta fase un kusa e ka ta xinti, e ta da bon pa e diskansa. É si ki N dadu tanbe. Pur isu N ta fla mosinhu, aki nu ten nos prubléma dentu kasa, aki nu tene nos nos aki nu ten nos kusa. Pamodi nunka algen, amigu o amiga, ka ta txiga na bo pa fla-u si, Ah, minina, mi sta filis ku nha maridu dentu kasa, pamodi nha maridu, Diogo, nu ten un fidju maravilhozu, ta trabadja, ta djuda-m ku mininu. El fla, E ta kume-m sábi, e ta ruspeta nha família, e ta djuda-m ku tudu kusa. Nu ka ta txoma ningen pa nu fla. Por dizabafa bu filisidadi. Ma, ma a ki da gera, ki da konfuzan, bu ta txoma, bu ta fla. Pamodi ku ta fla algen kel kusa ku pasa sabi, bu ta fla so kusa negativu. A ku ten, mosinhu, kalker amiga ki bu ten, o amigu, ki txiga na bo, A ku ten amigu o amiga ki txiga na bo, fla si, Oia, N sta di gera ku nha mudjer dentu kasa, bu fla si, bu rabida bu fla si, nhos obi ki kusa ki N ta fla nhos. Bu fla si, Oia, Marka kontrariu, mi ku bo ku mudjer, nhos ta xinta, nhos ta, nhos ta dizabafa ku mi, kusa ki pasa, kusa ku fasi eradu, kusa ku fasi eradu. Ami N pergunta dos bes, fladu, Nau, nen ka bu atrevi fla nessa, jura ma bu ka ta fla. Mosinhu, bu sufrimentu é bo ki ta xinti, amiga ka ta xinti. Nhos sabe ma maior parti di amiga ki ten na mundu ta kre oiau so na sufrimentu. Nhos ka sabe kila? Pur isu ki ku ten bu dor, ku ten bu sufrimentu, ku ten bu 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 kuza, ka bu txoma nunka amiga pa fla. Ku tene bu fatura ku renda pa paga, bu ta txoma amiga pa djudau paga? Nhos ten algun amiga ku txoma fla, ah, N ten renda pa N paga, ta fla, ah, nha amiga, mi na mi tanbe N sta ku prublema. Nunka. Amiga uniku kusa ki ta pagau é so diskoteka ô hotel pa atrai un maridu. Kila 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 es ta fasi kusa. N ka ta fasi mas, pamodi na un kazal tudu kusa ta kontisi mosi. Ten un monti mudjer ki atradu na ku, ten un monti omi ki atradu na ku. E pa pamodi mi na da-m kopu na rostu dja pa N fla asasinu? Mosi mi kuai e fla-m, N ten más di dos simana oi tapa na kabesa. Ma pa N ka kore tras di mudjer so si N matadu. Bo ta intende? Nos nu ta fasi nos merda i ka nu ten poi mudjer nomi. Ka si nau. Nunka algin ka oiau dia dimingu ta misa, pa e peka ola misa pa da ku po. Nu ta sai nu ta fase nos putaria pa fora, aki nu dadu na rostu, aki nu dadu kopadu, dadu fakada, nu ta fla, ah, nau, mudjer é asasina. Nau, ka si nau. Nos pa fora nu ka ta kondena kel algen ki da. Pergunta kuse ke fase, ke fase primeru. Ma ntende? Nos tudu nu sta na mundu, no, no ta kexa nos sufrimentu, ma nu ka ta kexa nos filisidadi. Ningen. Nan, ka ta konta nha amiga modi ki nha maridu é fetu, ma sinon el ta toman el. Ma pamodi ki aki bu, bu maridu sai di kaminhu, bu ta txoma, bu ta konta. Ô Sinhor, pa amor di Deus, dja N papia ku nhos txeu, nhos fika dretu, nhos obi nha konsedju. Gósi, kada ken ki da si, kada ken sabe di si maridu, kada ken sabe di si kabésa, kada ken sabe di si vida. Pamodi bu vida é bo ki sabe del. A ku sta sabi ku ta txoman, a ku sta sabi ku ta fasi kusa bunitu, ku a ku sta bu ta rabentadu, ben rabentadu, ku sta sabi bu ta gritau nha mai ku nha pai, bu ka ta txoman pa fla Nelson, oxi, oxi N staba sabi. Ma é so dadu N ta pona bu txoman bu flan. É so dja sai, dja sai di kasa ka txiga, dja sta la pa amanti bu ta txoman bu ta flan. Pamodi? Pamodi ka ta txoman na sabura tanbe. Ta txoman so na tristeza. Nos kabuverdianu é si. Nu ka ta mostra nos filisidadi, nu ta mostra nos infilisidadi. Nau. Di gosi pa frenti, a ku ta txoman pa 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 buska konsedju, ben ku maridu na bu ladu. Nho dó, nho xinta, nho papia. Ken ki ka ten ka ten razon, nho ta pidi diskulpa. Asi asi tudu algen ta ser filis. Bu ta ben bu ta koba bu maridu di tudu palabra, ma el é Zeka Diabu pikinoti, é zangadu, drogadu, mufinu, ma bu ka ta larga pa nu ramedi ki ten. Pamodi ku ta txoma bu maridu dintu ku mi, dintu ku mi, nho papia, nho dosi, nho dizabafa. Ma nau, kila ku ta fasi. Ma mosinhu, konsedju sta bon. Nhos bai tudu na nha pajina. Verdadi pa fla, nhos ta nha vídiu tudu N ta pô na nha pájina. Verdadi pa fla, nho bai, nho ba subskreve, nhos ta nha vídiu tudu. Tudu algen ba subskreve na nha vídiu. La mê ten nha kamisa, nhos ta fase kamisa sima nhos ta krê. Dintu YouTube N ten nha loja la, ten kamisa, verdadi pa fla, Zeka Diabu, Zekinha, di kor ki nhos krê. Kamisa sta la. Ken ki krê kunpra, kunpra pa kusa di kel jetu. Nho fika dretu. Gosi N ta bai jinásiu pa N ba trena pa N fika bunitu, pa N fika di kel jetu. Gosi N ta la ka seka di munti kusa pamodi munti vídiu ki N ta fase, N ta perde munti amigu, indimigus. N ta fika ku más indimigu pamodi munti algen ki ta fase merda ka ta krê pa bu sabe di si merda. Gosi nha N kaga nisu. Nha vida é da konsedju sima N ta fla li. Verdadi pa fla. Má si ómi ki sta ma ka da mininu kumida, ke ki N ta fla? N ta fla, Nho fika dretu, Deus sénpri ku nhos. Nhos ba na YouTube nhos subskreve na nha kanal.